Makasih ya udah mau bantu sewa tempat ini. Sama-sama, sama-sama. Ngomong-ngomong, Laras sering loh ngomongin tentang kamu. Oh ya? Iya, Ngomongin apa aja? kata Laras ketawa kamu aneh. Hah? Ras, lu bilang-bilang sih, Ras. Gimana Mbak Tini? Masih mual-mual enggak? Betul. Sekarang malah Bang Kasman yang suka mual-mual. Kok bisa? Masuk angin. Oh, kirain Mas Kasman mual-mual gara-gara hamil. Ternyata masuk angin. Itu gimana sih? Kok kan Tini yang hamil, masa Bang Kasman yang mual-mual? Panggilannya Mbak Yanti apa enggak? Enggak. Ini kunci mobilnya. Makasih. Iya. Kamu hati-hati. Yaudah, jalan dulu ya. Mbak Yuni. Gado-gado, Mbak. Enggak Mbak, makasih. Saya tuh lagi nyariin Mbak Yanti. Mbak Surti lihat apa enggak? Enggak. Aduh, gimana ya Mbak? Kemarin dulu Mbak Yanti itu minjem duit sama saya. Nah terus katanya dia mau ngembaliin kemarin. Tapi pas saya tagih, dia bilangnya besok. Lah saya cariin hari ini di rumahnya Mbak Yanti, enggak ada Mbak. Oh, kalau Mbak Yanti bilang bayarnya besok, kenapa Mbak Yuni tagih sekarang toh? Lah Mbak Yanti kan bilangnya kemarin. Lah besoknya ya sekarang toh. Iya ya, anu udah coba ditelepon. Lah udah Mbak, tapi HP ini nggak aktif Duh gimana ya Mbak? Aduh, Ngapain sih lu? Lagi chattingan sama Sarah. Langit mendung. Jikalau mataharinya belum bangun. Ya elah, terlebih ya jawab. Mataharinya udah bangun. Dibandingin sama langit mendung. Mau ngangkat ngaji kok? Gini loh, Sak. Ini kan gue bilang langit mendung jikalau mataharinya belum bangun. Nah, terus Sarah balas nih. Sarah balas. Mataharinya sudah bangun, dibangunin langit mendung. Berarti dia tahu, Jak, kalau buat gue Sarah itu matahari gue. Oh, berarti kalau cara itu matahari lo langsung punya. Nah, tadi kan dia ngomong sendiri. Mataharinya bisa dibangunin sama awan yang mungkin kakaknya. Gak puitis lu, Jak. Bukan puitis, puitis. Ji, kemarin malam saya ngobrol sama Haji Sodik di pos ronda. Katanya Pak RT teh mau mengundurkan diri jadi RT. Itu kan katanya. Katanya RT sekarang terima kerja di perusahaan plastik. Assalamualaikum dulu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Mau main sama Alia? Ya, Alia, main hari ini. bukan main yuk. Main apa? Serah. Enggak ah. Mas Vero kalau mainnya cuma
lari ke gocir atau gober? Kagak. Pelanggan saya nggak ada yang lari, jalan semua. Loh, Ji, saya juga kan nggak tahu. Saya kan cuma katanya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ada ayah tadi ya? Ayah. Oh, Pak, sama kamu. Kalau berdua, tangannya seru. Ayo masuk. Loh, Ji. Pulang sama gober juga. Iya, emang kenapa? Biasanya kan musuhan. Itu kan biasanya. Kalau di sini mah luar biasa. Makasih ya. Ya. Kalau Pak RT mau dapat kerja di tempatnya nelayan, mestinya dia ngomong dulu sama warganya. Mundur dulu, baru cari kerjaan tempat lain. Jangan ditinggalin begitu aja warganya. Yang milih siapa coba? Kan kita juga. Assalamualaikum. Salam. Lagi pada ngomongin apa lu berdua? Kok kan nanya gua? Oh ini cerita, kata si Sodi, Pak RT mengundurkan diri dari jabatannya. Gara-gara dia mau kerja di tempat plastik. Comment, subscribe. Biarin aja. Pan RT Goodbye. sama kita beda.